Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Arkoi ni phain kora hiniar ni Uttar Pradesh along ri angkang Ayodhya along ri along Ram Mandir kangpu ponasai along suri suriar mu kacetong munthi meme Bharat adet arpata penang an adet pensita me Ram Mandir kangpu asai along cetong dun niham nire bang bokta penang an dharamcari bangpu bangpi ratet cari nongnam cetan tong apin potong an pansitani Asam ahawar penta penang an nimrokom adharam guru satradhikari lapen kaprek dorong ratcari nongnam kido abang potong cetang dun lasong thathaksi Karbi Anglong ahawar ahin penta Lokhimon adharam along non kacari bom akuru guru madan intihan sekta Sri Ram Janmabhoomi Tirtha Setra Trust ahin pen ke phapon dharamcharya amanat tengpen ada por phainer ke ba minit ke phapor Ayodhya Ram Mandira phanchal nimrokom chepi pin pen bangso asailong guru madan sipak non perjong don di angkek ke Sugriva kila Ayodhya pen thangka siksa abi pin pen kaligun nong alang lisitami nihang nire ahawar pen kacetong dharam guru lapen kaprek apin pomar penta cethan cemung amelong ta cetang don Pinpur mi bangso mandir kang kuasai long nihang nire mati North East India lapen South India ahawar pen kacetong don apin pomar pen angdi isi kepalong alir along kedoklong akong telong pensi ingthum ani polong ati ke phapon abang ku angsi Ram Mandir kang kuaja mekalong cetong don long chachi pusi pachinipon Sarupathar All Party Hill Leader Conference asahim kimi je aikathar ari dingben kang pupon Arkoi ni phain kora hiniar ni Sarupathar MAC constituency ke parlo ada por phai kreisira minithom kep apor pen Dilaujan National Highway 39 akung along All Party Hill Leader Conference mati thi hekpen EPHLC asahim kimi alhisar poaman pen je aikathar ari dingben ingpupon lo Sonsi APHLC asahim kimi kangpua jai mekalong Bikram Hanse Rajesh Tiso Korsing Timung Bapuram Terang Rita Kram Sapi Anparta APHLC asonglong klembang pubang piatung cetong dun Anparta me ingding trok APHLC mahangke thek arni pen pacheton dun si saihem kimi kangpu pon ami mesen pen pachon ponlo Bokajan pen sar kurube Karbi Anglong News Sarupathar angkangke inglong aparte hoi sige ong seta non ilitum theklong dagabang irrigation akama bang claim o edet lang seta ladak donsuri alang roi ke kahe lodoi kali ante donsuri alang roi pen seta ilitum irrigation lift irrigation selam det lote lapu lang ki sum ya kam avedet dia potlo ana sok yong si tikike pulo tangte non ke sok ta dor sok pikhang yang ke choya phan yong si ave pulote munit tunga son ka preke do sita le avedaji la si la sokati ki tek pigya phan abang dak Sarupathar angkang ta claim vek nang yila la hello ni li theklong la pen constitution bang e bi a constituency bang e bi ke bihek sita ilitum dak bang ke claim abang e kama bang e claim pen ining isi pet la syama tum ta do rokom dak ho la pen reng magali kukiat dum do rokom la kadwe akhei tum pen anta chelang pet akam si claim nai nil dum APHLC polote hills leaders busi pulo payo hills just se met ke hills leaders tum an la pen tribe atum an ka chelang pet dia fansi dak claim nangi la solam ning oyalam athema ilitum khei angbong inglong khei tum ke ong epic khangjang la song bong yong si reng ma pen Karbi pen kacelang un epu pir theha ke ching ben ave pinlang setan non ke kapedu kok chu 2013 aning kan pen lo la kapedu ke jok takali la ka Assam government police agent Assam government agency tum si la ke claim police tum si claim la pen la long bongo sena tum do la pen RSS tum do la RSS bongo sena tum ke ilitum tribal atum along li an kachirai et long yapan tribal atum aning isi pet pape do long le det nang ji wa phan lok si la tum claim la si itum phana pa ji chok na pa theng kam claim ver ta ti ke cheng ajir ding olo ha
1992 ningkan malom pen lo pusi peladak edo nili ningi do tengke 1988 aningkan ta dolo lahala ke kuki to mangbong kuki mara tong bong seta la chethana ling seta la inglong arat tong bong sipa ji chok pe theng verity non het arjulong lo koila mati malo khanari pa dim reng matum karbia phan ke chok pusi pu seta nili pudam de reng matum banili chini lage reng matum a ot kahe no le karbia tom phan ke chok pu alam kali lage bongo sena RSS BJP to makap lage tribal karbi la pen reng mang bong aning si ka pe do de dia phan lok si lage ke klep la si ilitum lage che re pe menangi jong hesita ilitum tribe atung bong ke chomang tame garo tame khasi tame langlu tame rengmanaga tame kuki tame mar tame thado tame jat atum me syam atum men sita ilitum ke che bong hedet nangji la helo chung ching hon thek nangji an ke non ke itung bong che bong po an ke nang ke rap dun ke che krong thu hala RSS bongko sena bang ke che tum sin nang ke rap dun pu che krong diti hala nang ke rap dun Ayodhya Ram Mandir Kangpu along pache tondonsi Han Boka Sar Theteron arong Lokhi Mondir mate Rasinja Amaro alongta Saki ke thor ajai me kedengpon Lason se arkoini phain kora hini arni lakhain kora throk dwar bagore mesi constituency angkang Han Boka Sar Theteron arong alongta Ayodhya Ram Mandir Kangpu along pache tondonsi Lokhi Mondir mate Rasinja Amaro along Saki ke thor ajai me dengponlu Maro Mondir puloti isibet asonsi mandetlo lasi Ladakh Han Boka Sar Theteron arong along Lokhi Mondir kedocheng mate amahangke thekcheng laki pharo khresir kebra nerkep anlu pining pen anki ingkoria trok kleng tanglu Lapen Ladakh Mondir ki bang atum sitami do lasi labang swa Mondir along ki karbi aron barim pensi ke kroipon sitami Mondir puloti arnam aphanta kardom kardi akenang sot lason sipini Ayodhya Ram Mandir Kangpu arani saki milor thordu nangji pusi birta pale ponlu lasi Ram Mandir aphan karcho arani pache tondonsi arnam along hirjume chohang don rentilu Ram Mandir Kangpu ajai mek along pache tondonsi Lokhimon Adowan pi along ta karcho ketalondon India Prime Minister Narendra Modi kaningje ateng Bharat adet penchenglo angtana country along kedo an Mondir along sitami Ayodhya along ri along kedo Ram Mandir Kangpu arniki along ten amondir along sitami karcho ketalondun et nangji lapen arnikal sam apora hut saki mati milur cekai et nangji pu kapachini ateng pen karbi anglong angkang pi penchenglo Arunachal Pradesh state along kedo dun an Lokhimon Adowan tangrum tepen hum pharoi sira krepo Adowan along sitami theman arni Cholapen asek pi karcho ahut milur alir alon pen akar paklar pon sonsi ro karcho ketalon pot pedu ponlu jaimeg ateng pen ata por phai trok si ahut dwarbagori constituency angka lakha hini dolamara bapuram to bimati Lokhimon ashram Lokhimon Adowan pi along sitami Lokhimon arnam aphan ro karcho pedu ponlu lapen bang suarani ke rong isi atum an sitami theman arni kangphil rong do rong sang asonsi peman ponlu puthot arni kang sapor phai pli aporahut Lokhimon arnam aphan dowan pi along ro karcho pedupon karcho juddet pen arni tilipor phai pho aporahut dowan pi along alir alon pen longle milur paklar ponsi rong atowar pi ajola pen hemphu ahem atowar anat sitami longle amilur alir alon pen paklar pon Lason thotsi along retin Lokhimon Adowan along anki kuru akengri Lokhimon Adowan pi along karcho ketalong bon asonsi long retin Lokhimon Adowan along sitami lason thotsi karcho ketalong dun ang thek misen pen pachun ponlu Dolamara pen dorsing tokbi Karbiang News